Hola, mi amiguito, es que se para y por eso tuve que hacer la otra parte. Y esta es la otra parte que está súper. Creo que va a haber tercera parte, creería yo. Porque esta cámara, estoy utilizando un celular, la cámara. Y ahora sí quedó súper. Un momento que están temblando. Me quité la sábana porque estaba haciendo un poquito de calor. Y ven, así ha quedado el slime. Queda un poquito más duro que el otro. Este me queda un poquito más duro, no entiendo. O sea, mis slimes siempre tienen pelos. Aunque yo pusiera mi pelo en los slimes. Está súper duro. Bueno, súper duro tampoco. ¿Y saben qué? Lo voy a juntar con el otro slime. Vean. Es momento. Vean cómo quedó este. Vamos a juntarlo con este. Ya lo juntamos. Ya que. Vean, quedó súper grande. Ya, vean. Me quedaron todas las manos llenas de eso. ¿Y saben qué? Le voy a echar un poco más de espuma de afeitar. Y ahora vamos a coger. Yeah. Uy, vean cómo se salió acá. Ah, no. Ay, no se había salido. Pero una bolita que sí. Y este quedó súper grande. Este es el slime más grande que yo he hecho en mi vida. Vean. Ay, me cayó un poco acá en el dedo. Quiero ver. Wow.